Ladies and gentlemen, welcome to this 2020 IIHF Women's World Championship Game between Ukraine and Australia. And we'll start with the Australian lineup playing in green. Player number 1, Olivia Last. Number 2, Remy Harvey. Number 3, Tess Reynolds. Number 4, Danielle Roberts. Number 5, Natasha Ferrier. Number 7, Ela Malcolm. Number 8, Anna Badowi. Number 9, Riley Paget. Number 10, Shauna Green. Number 11, Aylin Kenyon. Number 12, Georgia Moore. Number 13, Ashley Aparicio. Number 15, Stephanie Cochran. Number 17, Sharna Guthrie. Number 18, Natalie Harris. Number 19, Michelle Clark-Crumpton. Number 21, Kate Tiema. Number 22, Jamie Coonan. Number 25, Tina Gerber. Head coaches, Stuart Phillips. And assistant coaches, Paul Graham. And now for the Ukrainian lineup, play in yellow. Number 1, Natalia Kozachuk. Number 2, Tatiana Chichova. Number 3, Anna Sabrana. Number 5, Hannah Les. Number 6, Nadia Makarenko. Number 7, Elizabeth Alipova. Number 8, Maria Kromova. Number 9, Victoria Zenova. Number 10, Diana Kovtun. Number 11, Olena Kachuk. Number 12, Olena Montsovich. Number 13, Marina Kopchuk. Number 14, Daria Simirenko. Number 15, Yulia Dobrovolska. Number 16, Inna Kotsun. Number 17, Tatiana Shashkova. Number 18, Tatiana Kochenko. Number 19, Ellen Alipova. Number 21, Victoria Lalamova. Number 23, Annelina Mayfeld. Number 24, Vladislava Skachuk. Number 25, Victoria Kochenko. Head coaches, Vadim Avchenko. Thank you. Thank you, Naomi. You know the conviction and determination I need every day. The years of training, pushing myself to be the strongest, the sharpest. My dedication to the game, to my teammates who are counting on me to deliver. The nerves of steel, the preparation and ritual before the adrenaline of the match. The responsibility of doing my best every time, prepared to fight every shift on the ice. This is not just a sport. This is who I am.
The game officials for today have been licensed and assigned by the International Ice Hockey Federation. This game referee is Mikhaila Matayova, and the linesmen are Faye Andrews and Interior Jack.
of the ice. Team Australia, Team Ice, served by player number 11, Taylor Kenny. Time is 4 minutes and 35 seconds.
Goal for Team Australia, scored by player number 19, Michelle Scott-Thompson, assisted by player number 12, Georgia Moore. Time was 7 minutes and 8 seconds. The red clock shows the time, right? There's 10:59 left on the clock. Goal increases the clock.
Penalty for Team Ukraine, Ukraine at 12, Poland 1 goal, 60 minutes penalty for holding. Time is 11 minutes and 13 seconds. And freezes the puck.
Goal 355. Penalty for Team Australia, Kimberly number 9. Penalty served by player number 3, Cash Reynolds. Time 16 minutes and 11 seconds. Offside. I see. All teams are playing at full strength. I see.
1 minute left of first period. Penalty for Team UK, player number 12, Olena Ankovic. 2-minute penalty for illegal hit. Time 18 minutes and 45 seconds. Goal by Australia. Scored by player number 12, George Moore. Assisted by player number 10, Donna Green. And number 15, Stephanie Hopper. Time 19 minutes and 16 seconds. Score after first period, Ukraine 0, Australia 2.
Goal increases the puck. The puck runs up the ice. This is the puck.
raises the puck. Icing. Goalie raises the puck.
to the park. Penalty for Team Ukraine, player number 12. 2 minutes penalty for Team Ukraine. Time 29 minutes and 24 seconds. Offside.
Penalty for Team Australia. Player number 4, Danielle Roberts. 2 minutes penalty for cross-check. Time 32 minutes and 54 seconds. Both teams are playing at full strength. The clock runs up the ice.
Natasha Ferrier, assisted by player number 17, Charlotte Guthrie. Time is 37 minutes and 13 seconds. Only increases the clock. Goal for Team Australia, scored by player number 15, Stephanie Cocker, assisted by player number 17, Charlotte Guthrie, and 21, Kate Steelman. Time is 39 minutes and 5 seconds. Score after second period, Ukraine 0, Australia 4.
Goal for Team Australia, scored by player number 19, Michelle Charles-Johnson, assisted by player number 18, Natalie Ayres, and number 5, Natasha Ferrier. Final 40 minutes and 38 seconds. Offside. Goal for Team Australia, scored by player number 5, Natasha Ferrier, assisted by player number 18, Natalie Ayres. Time was 42 minutes and 57 seconds.
Osborne off the ice. Penalty kill to Australia, player number 18, Natalie Harris, 2-minute penalty for service. Time 47 minutes and 3 seconds. Offside. Goal clear for Canada. Goal clear.
Australia, scored by player number 18, Natalie Iris, assisted by player number 5, Natasha Ferrier. Time, 49 minutes and 29 seconds. I see. Please hit the puck. Please hit the puck.
Natasha Ferrier, and assisted by player number 19, Michelle Charles-Thompson. Time of 53 minutes and 18 seconds. Penalty for Team Ukraine, player number 13, Marina Kopchuk, 2-minute penalty for tripping. Time was 54 minutes and 4 seconds. Goal for Team Ukraine, scored by player number 14, Daria Syrenko, and assisted by 24, Vladislava Stavchuk. The time was 52 minutes and 52 seconds. Only the 360 puck. Australia, scored by player number 17, John Buckley, assisted by player number 5, Natasha Ferrier, and number 18, Melanie Evans. Time 55 minutes and 27 seconds.
Over to the ball. I see. Left from third period. Offside. Penalty for Team Ukraine, player number 24, Vladislav Kravchuk, 2-minute penalty for cross-checking. Time, 59 minutes and 41 seconds. Final score of the game, Ukraine 1, Australia 9.
And now for the best player award ceremony, the prizes will be presented by Ola Sigurðardóttir on behalf of the Icelandic Ice Hockey Federation. And for Team Ukraine, we have player number 2, Tatiana Chizhova. And for Team Australia, player number 5, Natasha Ferrer. And now, ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Australia. The next game in the tournament will be Turkey versus New Zealand at 4:30 today. Thank you.
Ladies and gentlemen, welcome to this 2020 IIHF Women's World Championship game between Turkey and New Zealand. The lineup for Team New Zealand playing in white. Number 1, Daniel Strayer. Number 2, Gabrielle Mills. Number 3, Alexandra Hyde. Number 5, Taryn Bruce. Number 6, Helen Murray. Number 7, Emma Kloss. Number 8, Abby Healy. Number 10, Ashley Richmond. Number 11, Rachel Neville Lamb. Number 12, Jana Duell. Number 13, Millicent Smith. Number 15, Hope Gregory. Number 16, Rena Watt. Number 17, Christy Whittier-Smith. Number 18, Rebecca Lilly. Number 19, Sophie Harrell. Number 20, Lachlan Mary Hyde. Number 21, Hannah Shields. Number 23, Jasmine Horner Pascoe. Number 24, Caitlin Healy. Head coaches, Rachel Parks. And assistant coaches, Jeffrey Goldman. And now for Team Turkey, playing in red. Number 1, Merve Karatas. Number 2, Hatice Tursu. Number 3, Betul Tuna. Number 4, Sema Kuban. Number 5, Ese Kamala. Number 6, Kagla Pakioglu. Number 7, Aisset Kosak. Dilara Lopez. Number 10, Selin Yilmaz. Number 11, Hatice Tuskentagi. Number 12, Senet Terman. Number 13, Pasak Termikon. Number 14, Melissa Fignet Fikani. Number 15, Oscar Tulu. Number 16, Kakla Selek. Number 17, Ebra August. Number 18, Alara Lopez. Number 19, Nikim Yuko. Number 20, Sarah Togramazi. Number 21, Eden Baxi. Number 22, Miri Erimas. Number 24, Betul Taikar. Head coach is Yusel Sidak. Assistant coach is Alfred Solar. Thank you. Thank you, Nami. You know the conviction and determination I need every day. The years of training, pushing myself to be the strongest, the sharpest. My dedication to the game, to my teammates who are counting on me to deliver. The nerves of steel, the preparation and ritual before the adrenaline of the match. The responsibility of doing my best every time, prepared to fight every shift on the ice. This is not just a sport. This is who I am.
game officials for this game have been licensed and assigned by the International Ice Hockey Federation. This game's referee is Ulrika Wittmeyer, and the line spread on Annina Egli and Rune Torstensson.
facing Japan. Turkey, player number 17, Edgar Holder, 2 minutes penalty for the result hit. Time 8 minutes and 46 seconds. Grandaj, Greg,
Team Australia, please serve. Park.
Penalty for Team New Zealand, player number 24, Nicholas Hewitt, 2 minutes penalty for interference. Time was 15 minutes and 29 seconds. This is the puck. Both teams are playing in full strength. Golden receives the puck. One minute left. First period. Icing
Score after first period, Turkey 0, New Zealand 0.
So please take your time.
Gold uses the puck. Assisted by player number 15, Alex Gregory. Time is 40 minutes and 45 seconds. Offside.
Diaz.
Both teams are playing first straight. Score on the second period, 30-0, New Zealand 1.
Golden pieces of puck. Goal for Team Turkey, scored by player number 19, Yusuf Yusuf, assisted by player number 14, Melissa Sibeli. Time was 44 minutes and 24 seconds. Goal 365. Golden pieces of puck.
Goal for New Zealand, scored by player number 13, Jonathan Smith, and assisted by player number 24, Jason Healy, and number 23, Jasmine Helen Glasgow. Penalty for Team New Zealand. Player number 18, Rebecca Lilly. 2 minutes penalty for tripping. Time, 48 minutes and 18 seconds. I think
approaches and now staying the full straight. Penalty for Team Turkey, player number 13, outside step, 2-minute penalty for 2 seconds. Time is 55 minutes and 23 seconds.
puck. Goalie increases the puck. Second period. Increases the puck. Increases the puck.
Now for the best player award ceremony, the prizes will be presented by Olof Sigurðardóttir on behalf of the Iceland Ice Hockey Federation. And for Team Turkey, player number 4, Sema Kovan. And for Team New Zealand, player number 11, Rachel Revel. And now, ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of New Zealand. Thank you for assisting. And to remind you that next game in this tournament is at 8 o'clock tonight, Croatia versus Iceland. Thank you.
2020 IIHF Women World Championship game between Croatia and Iceland. The lineup for Team Iceland playing in blue. Number 2, Alexandra Hafsteinsdóttir. Number 3, Anna Ágústsdóttir. Number 4, Eva Karlsdóttir. Number 5, Sigrún Árnadóttir. Number 6, Brynhildur Hjaltested. Number 7, Hilma Bergsdóttir. Number 9, Sara Smiley. Number 10, Herborg Geirsdóttir. Number 11, Silvía Björgvinsdóttir. Number 12, Teresa Snorradóttir. Number 13, Saga Blöndal. Number 14, Ragnhildur Kjartansdóttir. Number 15, Elín Alexdóttir. Number 16, Kolbrún Garðarsdóttir. Number 17, Florsún Jóhannesdóttir. Number 18, Berglind Leifsdóttir. Number 19, Kristín Ingadóttir. Number 20, Karitas Halldórsdóttir. Number 21, Jónína Guðbjartsdóttir. Number 22, Guðrún Viðarsdóttir. Number 23, Sunna Björgvinsdóttir. Number 25, Birta Helgudóttir. Head coach is Jón Gíslason. And assistant coach is Sami Lehtinen. And now for Team Croatia playing in white. Number 1, Petra Mlinarević. Number 2, Lea Polieta. Number 3, Lucia Predula. Number 5, Hanna Lonkarević. Number 7, Leonarda Miksic. Number 10, Sara Muranic. Number 12, Vesna Gurka. Number 13, Anna Maria Antic. Number 14, Noah Matak. Number 15, Daniela Prokopec. Number 16, Tena Čarka. Number 17, Eva Čarka. Number 18, Eva Rogina. Number 19, Nika Rimaj. Number 21, Lana Belic. 22, Anja Kabiljevic. Number 23, Mika Simic. Number 24, Marta Kosic. Number 25, Mirna Sertic. Number 6, Martina Smolec. Number 9, Karla Sočak. Number 4, Marta Lebantic-Spavic. Head coach is Miro Svelter. The assistant coach is Nemanja Jankovic. And second assistant coach is Luka Sabolic. Thank you. Já, góða kvöldið. Góða kvöldið, góðar áhörundur. Nær og fjær. Við erum mættir í skautahöllina á Akureyri. Það er sem áður Elvar Jónsteins og Leði Björn. Már Jakobsson. Það ætlum að lýsa hérna leik
Króatíu og Íslands á HM í hockey. Það enn eitt hockeykvöldið á Akureyri. Já, spurningum hlaupum yfir liðið, íslenska liðið. Markmenn Karitas Halldórsdóttir og Birta Helgudóttir. Ég reikna nú með að Karitas byrja þennan leik. Já. Fyrsta lína, Saga Blöndal, Teresa Snorradóttir, Herborg Geirsdóttir, Sunna Björgvinsdóttir, Silvía Björgvinsdóttir. Önnur lína, Anna Ágústsdóttir, Ragnhildur Gjertsansdóttir, Flosun Jóhannesdóttir, Kolbrún Garðarsdóttir, Sara Sjans Smiley. Þriðja lína, Eva Karolsdóttir, Guðrún Viðarsdóttir, Hilma Bergsdóttir, Berglind Leifsdóttir, Brynhildur Hjaltestedt. Fjórða lína, Alexandra Hafsteinsdóttir, Elín Alexdóttir, Kristín Ingadóttir, Jónína Guðbjörnsdóttir og Sigrún Átnadóttir. Þjálfari sem fyrir Jón Gíslason og honum til aðstoðar Sami Lehtinen. Nú hlaupum við Króatana í marki. Það Petra Mlinarevic og Mirna Serdic. Svo koma Noa Matak, Tena Savka, Martina Smolek, Eva Savka, Anja Katjevic. Önnur lína, Marta Verbinic Fabic, Marta Gorcic, Sara Muranek, Vesna Gurka, Anna Maria Andic. Þriðja lína, Karla Sojar, Nika Rima, Nika Simic, Hanna Longtarevic, Ivar Ogina. Fjórða lína, Daniela Prokopek, Lana Belic, Leonarda Mixis, Lucia Predula. Þjálfari Miro Smerdel. Já, hérna, já. Þetta var bara eins og innfæddur hafi sagt það. Jep. Nei, lesið það. Upp á 10. Fjórði leikur Íslands á mótinu. Það var að detta í hús. Svo eru 2 leikir í dag. Fyrsti leikur var Úkraína-Ástralía. Þar fór Ástralía með sigur á hólmi 9-1. Annan leikurinn, það var Tyrkland og Nýja-Sjáland. Það var hörkuleikur. Okay. Nýsjálendingar unnu það 2-1. Já. Og voru eiginlega bara stálheppna því að Tyrkirnir svolítið lágu á í sónunum þeirra síðustu 2 mínútur og tóku markmanninn út hjá sér og skotur rign á markið. En ekki allt komið ekki allt. Allt komið ekki að Íslandingurinn héldi það út. Sigurðu 2-1. Þannig að Ástralía efst á mótinu. Já. Sem stendur. Við leikum í bláu í dag. Það bara spurning hver vinnur fyrsta uppkasti. Eli, hverju spáðið þú? Já, við hljótum að vinna fleiri uppkast núna. Þetta kannski eina sem hefur vantað svolítið upp á íslensku liðinu. Það að við verðum að tapa svolítið uppkastum og gerum það. Það þurfa bara að fara í lærið og sigga sig, held ég. Það bara þannig. Við verðum ekki aldrei tapað uppkasti á ævinni. Það bara örgu svo. Skot á mark og Karitas stoppar þetta ölda. Sunna sendir yfir Silvíu. Hún fellt hana. Ekkert á þetta, segir dómarinn. Herborg stoppar þetta og Sara Smiley hérna bein á sleppu við ránstöðuna. Hendur þessu markið hana. Komist inn í þetta hana. Anna Sonja heldur þessu inni. Hendur þessu bara inn. Gúrka með sendinguna en hún misselug.
Sendingarnar ekki að rata beint í spaðan svona til að byrja með. Ragnhildi, nei, þetta er smá riði í þessu. Ragnhildur ber puckinn upp. Yfir á Söru. Sara kemur honum inn fyrir bláu og konið dauða færi bara. Skítur! Nei, hún ver þetta. Já, Milnerevic nær að verja þetta skot. Fór í öxlinn á henni. Flott skot í Söru Smiley. Áfram heldur þetta. Bökkur hún sóknarsvæðinu. Það var varnarsvæðinu. Ragnhildur, það er bara opið. Fínt skot hjá henni. Hilma hirðir hann upp. Já, Hilma heldur bara áfram. Það er ekkert mikið að... Hilma með sendinguna fyrir. Og Eva. Við náum Andersinni. Rólegheit í þessu augnablikinu. Guðrún yfir á Evu. Eva losar hann. Hvað verður þessu? Það verður ekki neitt úr þessu. Nei. Elín yfir á Alexandru. Leikurinn byrjar svona svipað og leikurinn hjá mig gær. Þetta er svona aðeins rólegt þess að byrja með. Leikmenn að finna sig og Jónína, Alexandra. Þreifingar á leiðunum. Alexandra er hann upp og svo kemur Sigrún. Alexandra pressar hann en tekur ekki eftir í hérna. Puckurinn datt bara beint fyrir framan. Þarna höldum við sinni Teresa. Og kemur skoti frá Silvíu. Saga heldur þessu lifandi en Gítur í varnamanni hana. Króatísku koma þess út. Teresa, Saga, Silvía og Sunnu. Sunna kemur inn, Silvía og fín sending hana. Aftur. Silvía. Og verið þetta. Já. Smá árakstur hann fyrir fram markið. Og Sunna Björgvinsdóttir, eitthvað meidd aðeins. Jæja, Hún harkar þetta af sér. Lenti harkar í tæklingunum beint fyrir fram markið. Enda innbængur. Sara Smiley fer bara alla leið og Milnerevic nær að verja þetta. Elín. Ragnhildur fer bara sjálf. Og Ragnhildur við skotið. Anna Sonja kemur honum yfir. Sara Smiley að spila út á bláu hana. Aftur á Önnu Sonju. Skot frá Önnu Sonju. Gott skot hjá Önnu hana. Vel varið. Puckurinn ennþá á lífi. Já. Anna hendur honum inni. Hendur sinni hotn á losunu. Sem heldur honum bara. Setur hann djúpt á Söru. Og þetta er... Það kemur skipting á íslenska liðinu. Anna Sonja. Skynsamlega gert hjá henni, komur svo bara yfir bláu og svo djúpt. Berglind í pressunni. Nærpekkinu. Þessi er úti og þarna er skyndisón hjá Króatíum. Gott hana. Já. Guðrún Viðarsdóttir gerir vel hana. Já. Anja Kadjevic komst þarna í einu á móti markmanni. Eva slaft skot og Eva heldur þessu lifandi. Lúmst skot hana. Eva er ennþá í baráttunni um þetta. Þarna, góð sendingin. Það vantar Hesluminn með þetta. Skilur hann eftir og... Nei. Bullandi pressa á íslenska liðinu.
Sigrún. Lúmskot hana. Já. Elín pinsar inn hana, heldur þessu. Hún ennþá með bökin, Sigrún. Sauma sig í gegn hana. Reyna að koma henni fyrir. Rétt. Hefði mátt losa út á Alexandru líka. Það er skjóta Æsing. Engin skipting á Króatum. Æsing. Ekkert að frétta í þessu ennþá, svo sem íslenska liði mun betra í upphafi leiks. Ég hugsa við förum að fá sjá mark núna bráðum, þetta er svona dálítið í loftinu. Skotið vel varið. Heldur þessu inn í Teresa. Svona keirir inn. Saga Blöndal. Milerovic og hún heldur engum með hanskanum. Nei. Grípur þetta en þetta tollir ekki í honum og Saga með skot. Og hann að smá darrata sem frá markið. Silvía alveg tilbúin að láta finna fyrir sér þetta. Dómarinn gefur henni smá orð í eyra. Já, þetta er bara það sem gerist þegar þú ætlar að nála markmanninum. Silvía veit það svo sem. En markmaðurinn er að gefa fullt af rýbándum, þannig að það er bara Já, miðið möguleiki og skautar inn í þetta hana. Það verður að vera aðeins sneggri af staði rýbándi stelpunar. Dómarinn segir að slaka á. Já. Fyrsta lota. Kolbrún droppar hann á önnu. Þessi, það er furðulegt tyrkneska vörnin, sko. Króatíska. Nei, fyrir ekki króatíska, afsakið. Já, þetta er alltaf svona... Þú voru veist eitthvað. Það er ekkert að spila neina stöðu endilega, sko. Pínu skrítið. Það eru bara 4 inn á marki. Já. En flosir hún, nei, ekki sendingar þarna yfir á önni svona. Galopinn hann á blálinni. Maður haldaði sinni. Náðu aldrei sinni. Já. Kolbrún héldi sinni og Sara Smiley. Þetta er búið að vera löng skipting hjá. Og þá kemur Hilma á fjærstingina. Þannig kemur skot. Þarna kom hamarinn. Geggjað skot. Við náum haldur sinni áfram. Og hann er ennþá inni. Rétt 1250 manns í höfninni. Það bil. Þá liggur einn Króat eftir. Já. Það er leikmann Ívar nummer 18. Ognja. Hún er eitthvað, hefur eitthvað slasið hana. Sá hún ekki hvað skeiði. Það er ákveðt saman hann að hún féll og Íra mann bara. Lukkar virðist verið í lagi með hana. Hún herkar þetta af sér. Já. Hún er risin upp. Það kemur skot frá Evu. Markmaðurinn sá ekki skotið. Og það er ná pekkinu loksins út fyrir. Það er aftur. Hún er spræk með 22 hana. Já. Það er hún Anja Kantjevic. Já. Þarna kemur íslensk skot og annað. Hún spilar í Bretlandi þessi stúlka. Já. Með Kingston Diamonds, takk fyrir. Shine bright like a diamond. Ég sennilega að hirð Það verður úr þessu. Styrningar þetta gerir
Kristín Ingadóttir. Hún heldur bara áfram. Já, hendur svo marki bara. Vel Góð spilað hjá sending stelpunum þarna! þarna. Flott sending frá Sigrúnu yfir á Kristínu. Það er eins að bara í æsing. Já, þetta er svona... Karitas ákveður bara að stíga út og... Já, stoppar þetta. Alexandra, hún heldur bara áfram. Já, haltu bara áfram. Alveg óhrætt hérna. Fer bara leið. Það er enginn í henni og skemur hún. Jónína. Alexandra komið djúpt þarna. Elín, rétt missir út fyrir. Loksins koma þessar krótisku í skiptingu. Já. Skynsamlega gerð. Alexandra klárar skiptinguna bara. Það er æsing. Já, hún fer. Hún var á línunni bara. Já, hún ætlaði að klára skiptinguna. Það er eftir að skipta hún og Elín. Allt í góðu. Uppkast djúpt í varnarsvæði Íslands. 0-0, 10 mínútur eftir að fyrstu lotu. Og Herborg stelur þessu. Þannig fer hann bara inn en jú. Já. Silvía kemur þessu yfir á Herborg. Nei. Hún var að leita að Sunnu þarna. Herborg heldur hún að sendir út á Sunnu. Sunna með lúmska sendingur á Silvíu og fer í utanvert neti hérna. Það liggur í loftinu, Bjössi. Liggur í loftinu. Þetta er að koma. Það eru... Stálhefnar hann að fá ekki 6 menn á ís. Saga. Tekur bara coast to coast á þetta. Það er ekkert... Það er ekkert að frétta í króatísku vörninni, sko. Saga er ennþá með hann. Flossrún. Gerir vel hann það. Smiley Góð yfir á sending á Flossrúnu. Og svo! Grípur þetta. Milnerevic. Ver þetta Petra Milnerevic. Ver þetta skot. Þetta var mjög tæft, Bjössi. Já. Komst þetta inn í skotið varnarmaðurinn. Já. Við uppkastið. Aldrei sem vant og Ragnhildur með skot. Geti Önnusson kemur henni yfir á Ragnhildi. Ragnhildur á Kolbrúnu. Kolbrún yfir á Önnu. Anna yfir á Smiley. Smiley missir hann í hornið samt. Og það er hreinsa út. Það kom honum ekki út samt. Nei, við náum öllu sinni. Já. Hanna kemur sóknin. Skottið! Rétt þarna! Og rýbanduna! Hilma kom í rýbandi á réttum stað þarna. Og þá er þetta Halldór sinni, Elín heldur sinni. Eva Vel spilað af stelpunum. Yfir á, svo rétt yfir. Guðrún setur hann djúpt. Sendingin yfir, rétt fram hjá það. Það er moka þessu út úr svæðinu. Það er æsing. Já. Það eru búin að skjóta svolítið mikið æsing. Já, en það... Króatísku stúlkurnar. Það lítið annað sem það geta gert akkurat þessu stundina. Já. Jónína vinnir þetta uppkast. Sigrún í baráttunni. Jónína út á bláu. Elín yfir á Alexandru og Alexandra með skoti.
Og Jónína ennþá í baráttunni. Sigrún heldur honum yfir á Alexandru. Alexandra aftur niður og nei, Sigrúnu. Jájá, getur gert þetta í allan dag. Vel spila hjá þeim, bara að teygja á þeim. Þarna gefur hann djúpt á Kristínu. Það ennþá leikur, já. Og svo Jónína. Ennþá inn í svæðinu. Bullandi sókn. Kristín, baráttunni Sigrún. Og sjáu núna, hvað gerist? Minna litlu þarna. Og var löng skipting samt. Sigrún. Alexandra. Pressar á þetta. Já. Það er farið í skiptingu. Saga tekur bara róleitin á þetta, leyfir skiptingan að klárast. Silvía, já, léleg sending. Reyndi hann sending á Herborgu. Herborg út á sömu. Það er eins að bara. Þetta er bara Teresa. Sunna, Silvía! Hún verður þetta. Það laum honum hann niður í hornið. Það er búið að vera nóg að gera hjá henni í markinu. Já. Standa sig vel. Já. Sara Smiley. Hörðu! Já, það er biðdómur. Þetta er bara 10 mínútna dómur. Já, þetta er checking from behind, allavega svona lúkkaði hérðan. Ekki gott. Fór í kafteininn okkar, Sara Smiley. En Sara er algjör nagli. Stendur upp á þessu. Já. Hvaða dómsettun á þetta missi? Ég held hann að bara fengi ólöglega tæklingu. Já. Það er mitt. Illegal hits. Það er vissara. Þá er powerplay hjá okkar stúlkum. Herborg í baráttunni. Teresa komið djúpt þarna. Heldur honum. Teresa fer svo á markið. Þarna. Saga. Silvía. Arfarslög sending. Og Silvía á ferðinni. Ber hann inn bara í róleitunum, en nær honum út fyrir áður en hún flýgur á hausinn. Þá reynir Sunna. Nú er bara still upp. Teygja á þeim. Já, það er bara að róa sig hans niður. Það er bara að stilla upp og flýta sér í óalega mikið. Silvía. Þetta gerir ekki neitt gagn. Þarna kemur þetta. Herborg. Það er bara að hendur sig út í loftið. Ég skil ekki alveg hvað er í gangi þarna. Hvers hockey þetta er. Róa sig aðeins niður, senda á nokkru sinnum og svo var að reyna að skjóta. Já. Það þurfa að teygja á þessu. Komast yfir 5 og 4. Já, það er komast inn í svæðið. Ragnhildur tekur drop pass. Þannig að, svo bara, svona já. Þetta er það sem við lýsa. Og hvað þetta kemur? Fast skot saman. Þarna maður. Kolbrún. Heldur honum. Sendir hann yfir, teygir á þessu. Berglín í baráttunni. Kolbrún! Já! Loksins kom markið. Það var bara hannig. Kolbrún Garðarsdóttir. 3 mínútur og 27 sekúndur eftir að fyrstu lotu. Kemur sleggja frá bláu. Og þetta var glæsilegt. Fyrsta marki hennar á mótinu og hún er búin að eiga færin maður lifandi. Já, hún er með þess að búin að kaupa sér nýja kilvu þar því hún skoraði ekki með hinni. Já. Hún er búin að skora núna með nýju kilvunni.
Nú skiptir engum máli hvað sú kilva kostaði. Nei. Hún búin að borga sig. Verður borið upp á vegg hérna, einhverstaðar heima. Gullfallegt mark hjá Íslandi. Neldónum á marki. Það búið að liggja í loftinu í 90 mínútur. Ísland myndi skora. Og svo kláraði Kolbrún þetta frá bláu. Leið og kom ró á pökkinn. Núna held ég að færi aðeins minna fjör í leikinn. Ég hef svona smá... Búið að brjóta í sig. Það er svona lykt af þessu eins og allar átt að skora. Það er mjög erfitt sko, þá verður þetta pínu erfitt. Ef það er haldið fram að senda sko, þá verður þetta ekkert vandamál. En ef allar átt að fara í þessa skora-gírinn, þá gæti þetta orðið svolítið þungt sko. Þá er það Króatía í sókn. Skautar hann uppi þannig vel gert. Það er að spila Tena Kavaka og Eva Kavaka er að spila með Troja Lundby og þær er að spila með Herborgu okkar Geirsdóttur og Sögu. Það er lítið borið á þeim samt í þessum leik. Enn sem komið er. Hjálmar. Eva dettur hana. Okkar stúlkur eru bara einhvern veginn miklu sterkari. Það eru bara... Já, það eru líkamlega sterkari. Það virðist vera sko. Í augnablikinn allavega. Lúkar á þannig. Það er halda þessu inn í Eva. Rófar aðeins niður. Sendinguna yfir á. Hún reynir að koma hann á markið, hún skaut í markið bara aftan. Já. Smá rúa hana. Það er uppkast. 1:30 eftir þessari lotu. Já. Tíðindalítil lota að öðru leyti en að Kolbrún Garðarsdóttir sett eina neglu þarna. Já. Silvía Sunna! Hörborg kemur í... Vel varði hjá henni þarna. Þessi er drusu góð hjá þeim hana. En hún er bara ein, Anna Kadjevic. Það er ekkert margir með henni. Það er afar sérstætt hockey sem að Króatar eru að spila núna. Já. Þeir voða mikið bara svona jump and chase. Það getur líka verið erfitt að vera mikið í vörn. Og ætla svo að reyna að spila sig eitthvað í gegn. Kolbrún yfir á Smiley! Nei, beint á markmanninn sem er auðvitað. Flott sending frá Kolbrún yfir á Smiley hana. Vel spila hann á sleppanum. Þetta er flott hockey. Kolbrún! Hún er ekki hætt. Hvað er þetta? Nei, þetta fór ekki inn. Milanovic varði þetta bara á hjartanum úti. Og Flósson fær hérna harðatæklingu á blálunni. Stendur upp á því. Já. Og Lottan er úti. 1-0. Það geta bara hreinlega verið meira. Ísland 1, Króatía 0 og það er hreinlega ekki búið að koma skot á íslenska markið. Það sem af er þessum leik. Ég held að það hafi komið 1 skot alveg í byrjunarli. Já, sennilega, já. Við erum löngum að gleyma því. Það er svo langt síðan við munum ekki eftir því. Þannig hérna, tíundalítil lota að mörgu leyti en íslenska stelpur að spila vel og við segjum það fullum fættum að það er halda áfram að spila pekkinum þá er þetta að setja fullt af mörgum innan leik. Já, láta pökkinn vinna. Já, fáum okkur kaffibolla og koma á vörjum með spóri.
Jæja. Þá er það bara þetta í gang. Annar leikluti að fara að hefjast. Það er eitthvað smá streymisvandamál í gegnum IHF síðuna, biðjumst velvirðingar á því. En annars allt í góðu túpunni. Og SA-TV, það er allt í sómanum. Þau eru að leyfa ísnum að þotna aðeins betur. Já. Þetta í gang. Það smella 20 mínútur af gleði hérna. Ísland vinnur þetta uppkast. Teresa gefur hann á djúpt í svæðið. Silvía. Elli okkur láðist að kynna dómarana. Já. Þeir eru nú hluti af leiknum og Jú. það má ekki gleyma þeim ágættum. Nei. Aðaldómar er Charlotte Hurley og línuverðið eru Fatima Al-Ali og Baiba Tsene. Hörku dómarar. Þegar þú ert komin í kynningarna, þá bara klárum við að kynna líka teymið okkar á bekknum sem er mjög mikilvægt. Það er teymi sem heldur utanum stelpurnar okkar. Það er Brynja Vignisdóttir, Hulda Sigurðardóttir, Margrét Preppisdóttir og Richard Tantinen. Tengdasonur Akureyrar. Tengdasonur Akureyrar, það er teymið sem að heldur þessu öllu gangandi. Sérum hérna ýmsu verk á meðan á mótinu stendur. Stelpurnar þurfa ekki að gera neitt um að hugsa hockey. Já. Það er íslensk sókn í gangi! Flósrún! Nei! Flósrún! Hún var inn í markinu. Já, hún var inn í minn. Glæsilega varið hjá henni. Vá, maður. Flósrún skautilega bara í hana. Flósrún Jóhannesdóttir fekk hana sendingu þvert fyrir opið mark. Herru, hún átti ekkert eftir nema bara íta það ekki sem hún bara... Vá, hvað kom vinstri leggurinn á markmanninum. Já. Petur Milerovic og neitaði henni aðgang. Þetta var highlight save. Já. Flósrún ekki ánægð með sig, sé ég þannig. En það kemur annað færi eftir þetta. Flósrún, ein leik reyndasta konan hjá okkur, kom og yfir 50 leiki. Já. Ásamt Önnurssoni og Jónínu. Jónína er langleikjahægst. 60. 60 leiki. Hanna! Það er smá, Brynhildur Hjaltesteð fer inn í hauginn hérna og fær smá crosscheck. Það er að gera. Stríða þeim aðeins. En gaman að sjá blöndun í íslenska liðinu, fullt af ungum stúlkum og slatti af eldri stúlkum sem er að kenna þeim ýmsa hluti hérna og með leikreysluna. Já, og fín blanda. Og eigum nóg inni líka. Já. Komandi kynslóðir. Já. Flotta stúlkur á leiðinni. Mikil gróska í íslensku kvennahokki. Það er ekki spurning hvort, heldur bara hvenær við komum upp úr þessum þessari deild. Eins og ég segi. Það er nálgast þetta með hverju árinu. Það eru bara, það er eiga fyrstara sæti skili í þessu riðli. Hvernig sem þetta spilast, þá er það bara óhefni ef það taka ekki fyrsta sæti. Það er ekki alveg í þeirra höndum í augnablikinu. Nei. Þarna er Jónína okkar.
Ber upp pökkinn, sendir á Sigrúnu. Þetta er að spila henni í blinda horninu við ramman, við sjáum ekki alveg 100% völlinn. Þetta er Smolek, kemur hann út. Annarsson með pökkinn, keyrir bara upp. Nei, Saga með pökkinn. Já, Saga fyrirgefðu. Og sendingin yfir á Silvíu. Og skot þarna bara. Leið og Gott skot Teresa. hjá Teresu. Miljerevic heldur þessu. Teresa með flott skot. Vandanum vaxinn. Flott markværsla. Fallegt skot líka. Kjölfarið. Klárlega þeirra besti maður í dag hérna, markmaður Gróta. Já, það er alveg að öðrum ólöstuðum, þá er hún langbest. Ísland vinnur uppkastið. Sunna skuttar í þetta og sendir á Gúrku. Saga D2D, sendingin flott spil hjá Íslandi og Sunna. Hún sendir bakvöld yfir. Sunna með innip! Já! Sennilega eitt fallegasta mark Íslands á mótinu því að spilið kom D2D upp á Teresu og sendingum kom svo yfir á Sunnu. Það var Silvía sem sendi yfir á hana. Já, og setur svo með bakhönd upp í skeytin. Sunna Björgvinsdóttir kom með fullt af mörkum á þessu móti. Þessi lína hefur verið mjög beitt hjá okkur. Ísland komið yfir í 2-0. Ragnhildur ber hann fram. Ragnhildur er ennþá með hann. Anna Sonja kallar á pökkinn og skýtur fram hjá. Sara Smiley. Það er nauðvörn hjá Tyrklandi. En Miljerevic ver þetta. Algjör nauðvörn. Það komast ekki út úr svæðinu hjá sér. Ég verður byggur ásökunar, ég segi yfirleitt Tyrkland en þetta er víst Króatía. Ég er búinn að segja nokkrum sinnum Tyrkland í kvöld og það er óvart. Já. En við vorum bara að lýsa Tyrklandi hérna í gærkvöldi, þannig að það er stutt á milli leikja. Anna Sonja. Ragnhildur missir hann og ekkert að frétta úr þessu. Anja Katjevic setur hann djúpt í svæðið en Anna Sonja skautar þessu vindurinn hana. Bíður. Sali rólegar hana. Berglind. Berglind með hann Eva. Eva bara sendir hann yfir. En þarna kemur hún. Og ekki nógu góð sending á Hilmu Bergsdóttur. En Hilma bara. Já. Eva sendingu! Gott, vel hugsað hana. Flott sending frá Evu, áttu enda á Brynhildi. En dreif ekki alla leið og hvernig við Hilma! Hilma Bergsdóttir númer 7 með sitt annað mark á mótinu og annað mark landsliðsins frá upphafi. Var það þriðja? Þetta var þriðja markið okkar. Já, þriðja markið okkar en annan landsliðsmarkið sitt. Já. Hilma. Hún er komið 2 mörk. Frábær leikmaður. Stóðsendingin skrifast á Brynhildi hana. Já, Hilma 16 ára. Skorar hana gullfallegt mark. Réttum maður, réttum stað. Hún er svolítið í þeirri deildinni. Hún veit nákvæmlega hvað hún má vera. Elín heldur þessu inni. Þetta er
Þetta erfitt. Núna hjá Króatum. Goal for Team Iceland, scored by player number 7, Hilma Bergsdóttir. Jónína. Assisted by player number 6, Brynhildur Hafnarstedt. Sigrún. And player number 22, Sigrún bara. Við bara inn sjálf hana. Já, klára bara skotið. Vörðin sofnaði bara hjá Króatum hana. En Nika Smits skýtur honum í æsingu. 3-0, Bjössi. 3-0. Já, markaleikur. Þetta veisla. Algjör veisla. Silvía vinnur uppkastið og sjót! Kemur skotið frá Sunnu Björgvinsdóttur en Petra Milnevits ver það. Sjáum hvað verður þessu. Bjössi svo hvíldadagur á morgun og svo leikur á laugardaginn, síðasti leikurinn. Leikur á laugardaginn. Það Úkraína. Sá leikur klukkan 5. Já. Herru. Sjáu þetta! Nei. Þetta var glæsið að geta Já, vel gert hjá Sunnu. Silvía! Með skotið. Það vel varið. Og það skotið í æsing. Já. Eva Kavaka skýtur honum í æsingu. Já, það leikur á laugardaginn klukkan 5, hvetjum alla til að koma. Það engar afsakanir í boði, síðasti leikur Íslands á mótinu. Og ég held að bæjarbúar hafi verið ekki betra að gera en að koma í skautavöllina. Nei, ekki neitt. Það ekkert í sjónvarpinu og Þetta er bara búið að vera algjör veisla hérna síðustu daga. Íslenska liðið að spila frábærlega og full höll og tóm gleði, Bjössi. já, Mætti vera oftar. ekki nema að fólk ætli sér að horfa á upptökur frá bæjarstjórnarfundi Akureyrar á N4. Akkurat. En svo má alveg minnast á það líka að ég veit ekki betur en að íslenska karlalandsliðið verður að spila í Reykjavík eftir páska. Jó, mikið rétt. Heimsmeistaramótið verður þar. Mikið rétt. Og við biðjum bara alla landsmenn að bara redda sér frí í vinnu og annað til að horfa á það og fylgjast með því í heila viku. Já. Að gera. Það er búið að vera. Hvað í gangi núna? Það er dómur, interference. Já. Anna Sonja, hún segir bara what? Skilur ekkert í þessu. Nei. Hún bara steig upp í hana og hún steinlá. En hún skilur ekkert í því af hverju það reykast út af. Pabbi hennar Gústi Bóndi kenndi henni bara hockey, hann kenndi henni ekki brjóta á sér. Þannig að hún veit ekkert hvað dómarinn er að tala. Nei. En þá er möguleiki fyrir Króatíu að aðeins að koma tilbaka. Já. Sjáum hvað verður þessu uppkasti inn í varnarsvæðið okkar. Og Kavaka vinnur það. Og kemur kapteinninn og skýtur. En Caritas er þarna flott skot frá Smolek. Smolek getur grenna skotið. Þetta Caritas hún er að taka sitt 3. skot í leiknum. Já. Caritas. Getur verið erfitt að standa í markinu svona að fá engin skot á sig og fá svo allt í einu bara. Æðilegt sko. Það var gott að vera með hugan við leikinn bara. Já. Brynhildur Hjaltested pressar á þetta. Player number 3, Anna Sonja Ágústsdóttir, 2 minutes penalty for interference. Time is 27 minutes and 27 Vel seconds. gert að Brynhildi hana. Það er komast allir yfir miðju hérna í powerplayinu. Hún heldur þeim bara. Vel gert. Og þá er það Smolek. Sendingin yfir. Vel lesið á Rögglu hana. Það rakar stígurinn í sendinguna. Já. Það er neglis sem bara inn. Þetta er endar æsing en það er sama. Já. Sérðu? Já. Og þá er það Nei, þetta er bara æsing. Hún stoppaði bara skiptinguna. Það segja hvort það verið 6 á ís hjá Króatíu. Það er æsing, hún mátt ekki skipta. En þá powerplay.
1 mínúta eftir á powerplayinu. Rúmar 11 mínútur eftir á annarri lotu. Og Ísland leiðir þetta glæsilega 3-0. Gæti hæglega verið stærri munurinn. Já. Kemur Króatía. Það eiga bara ekki möguleika að það. Nei, þetta er Guðrún. Viðarsdóttir keyrir upp. Aðeins og löng sending hana á Kristínu örlítið en og Marta fyrir Króatíu. Hún ber pökkinn upp. Það er bara engin meðbjössi. Nei, það horfa bara á hvor aðra hana. Eva dömpar hann út og klárar skiptinguna. Teresa með skotið! Markið var rebound. Silvía, Sunna. Upp á bláu. Saga Blöndal með lúmskot hana. Millinevits sá ekki neitt hana. Silvía með skot í stöngina. Nú var Silvía að hraða pökkina eins og hún gerir það. Sunna með skotið. Fast skot í öxlina á henni. Og það er ná að hreinsa Marta Gorsnik. Það er að hreinsa hann út. Það er halda bara áfram í sókn. Það kemur skotið hana. Herborg skilur hann eftir fyrir Silvíu. Silvía! Fallega gert hjá Herborgu. Skildi hann eftir að skauta það inn á markinu. Kolbrún. Flegi ferðinni með lúmska sendingu yfir á góð sending hjá henni þarna. Já, flott sending. Flósir hún. Sara. Kolbrún. Anna og kemur Anna Sonja með skotið. Nei, framjá. Kolbrún hirðir upp pökkinn hana. Ragga. Rétt nær að pottunum áfram. Sara nær í þetta. Það er gott spil á stelpunum hérna. Haldur sinni í sóninu. Það er Einsa. Gúrka, hún kemur þessu ekki út samt. Jú, nei. Nei. Anna nær að haldur sinni. Það er nekkið til Bramman hana. Eva les þetta nær að stoppa. Nei. Já. Þá kemur markaskorarinn Hilma Bergsdóttir. Undir yfir á Evu Karvels og Eva tætir inn hana. Fínt vel gert og Hilma aftur. Hilma með 2 bakhöndir hana. Hún hættur áfram. Já, hún er ekkert hægt. Og nauðvörn hjá Króatíu. Og Nóa Matrak kemur honum út. Íslensku stelpurnar, nei, það ná ekki að byggja sókn. Kom honum inn hérna, hana kemur honum inn. Berglind fer bara alla leið. Það er hún bara, já. Uss. Hún bara einhvern veginn svona kóstaði bara í gegnum þetta. Munaði litlu á Brynhildur Hjaltisteinn náði að stinga þessum í netið. 7:50 eftir lotunni. 3-0. Vænleg staða. Caritas búið að fá sér 2 skot í þessum leik, sýnst mér. Nei, komast inn í þetta. Alexandra hittar hann djúpt. Það er negluð sér bara upp. Alexandra heldur þessu minni bara. Kristín lítur í kringu sig. Sendir á Sigrúnu. Sigrún á þennan pökk allan daginn. Miklu sterkari. Já. Elín. Hann er Alexandra. Og næri ekki alveg sendingunni á Kristínu en vel hugsað.
King. Sunna. Nú er Sunna að losa puckinn. Svona, já. Teresa nær skotinu en... hann er í gegn. Svo dæpur. Sigrún Arnardóttir stóð þarna fyrir það markið og blokkar að þetta en kemur Teresa aftur. Skot! Gott skot, vel varið þarna. Þvílíkt flott skot. Frábær sending frá Teresu og Silvía tók one-timer þarna á. Munar litlu. Það er að spila frábærlega stúlkurnar okkar. Sunna með skot þarna. Við þurfum kannski að renna yfir hverjir eru búin að skora fyrir okkur. Já, fyrsta markið það var hún Kolbrún. Það er dómur. Já. Herborg Geirsdóttir var tekið niður hana. Já, fyrsta mark Íslands skoraði hún Kolbrún. Annað markið var hún Sunna. Þriðja markið Hilma. Já. Þá erum við í powerplay. Næstu 2 mínútur. Já. Einnig fleiri. Nú kemur eitthvað við sig. Nú kemur það. Kolbrún heldur þess inni. Yfir að Söru. Kolbrún með skot hana. Það er varið. Frábært skot. Kolbrún er allstaðar hana á blálínunni. Já. Það er mjög erfitt að spila á móti bakkara sem spilar. Hún er svo hreyfanleg á blálínunni. Mjög erfitt. Það verðum einu færri á. Sjáu þetta, hún hreyfir sig alltaf. Sjáu þið. Vinnur mannin. Svo kemur sendingin og þetta. Munaði litlu hana. Kolbrún heldur þess inni, sendir hann yfir. Og Berglind. Já, flosur hún yfir á Kolbrúnu. Kolbrún lætur bara vaða. Berglind yfir á Ragnhildi. Sara Smiley aftur út á Kolbrúnu. Þetta er fínt powerplay. Bökkurinn gengur hratt á milli. Sjáu þetta, sendingin og Já, vel. glæsileg. Munaði engu þarna að flosur hún. Næði að skora. Hún er ekki alveg búin að hafa heppnina með sér. Stóð eini í opnu markinu á hann og skaut í markmanninn. Já. Þetta En virkilega vel gert þarna. góð spilamennska á stelpunum. Flott sending frá Berglindi yfir. Sunna. Keyrir inn. Sendir hann yfir og... Minna litlu þarna. Herborg. Losar hann yfir á... Hún er bara góð. Silvíu og Silvía. Silvía verður aðeins að fara að miða meira. Já. Það kannski þarf ekkert alltaf að vera í sammála, Nelly. Það er stundum hægt að pröfa að skjóta niður líka. Það var ekkert það sem ég ætlaði að fara að segja, sko. Þetta er svona... Hún er í dauðafæri þarna. Og verður þetta. Og Herborg heldur þessum tekki. Það er dómur. Það er aftur dómur. Bara láta það á pökkinn bara. Og hvað verður úr þessu? Tripping. Já, Herborg er að fiska annað brot þarna á síðustu 5 mínútum. Stelpun að spila 5 og 3 í 16 sekundur. Og trippingdómur. Og þá eru þær orðnar 3. En það eru erfitt fyrir Króatíu. Nú þarf að láta puckinn ganga bussi þangað til að færi opnast. Já. Það á eftir að galopnast. Sjáu þið þetta, fylgist þið vel með. Sjáu þið, það er hreyfan. Og kemur skotið og... Gott skot til losunum. Sara Smiley, 4 sekundur, 3. Þangað til að verða 4. Flosur hún með annað skot. Það er aftur rebound. Já. Og þá er það Kolbrún með skotið og Milerevits ætlar að geta hleypa honum inn þessum. Nei. En þær þurfa að hreyfa Bjössi, þær eru að hreyfa puckinn aðeins meira. Já. Þær eru aðeins svo snöggar að skjóta en auðvitað höfðu það lítinn tíma. Já. En það voru bara 3. En þær hafa samt alveg tíma til að senda á milli, sko. Já.
Af því að Þetta þarf ekkert að vera einsending og skot, sko. leið og markmaðurinn fer að fylgja sendingunni og færa sig yfir þá galopnar þinni megin. Nei, Flósson missa hann út fyrir. Það var bara að byrja upp á nýtt. Kolbrón. Skautar einhverjir. Sendir yfir á Berglindi. Já, bara að róa þetta niður og stilla upp flott. Kolbrón og Söru. Sara Horfi, Kolbrón. Það er one-timer hjá Flóssonu. Lars Fót búið að kenna henni one-timerinn. Já, fyrirverandi leikmaður Skautarfélags Akureyrar og Bjarnarins. Já, eiginmaður Flóssonar. Gerði garðinn frægan með þessa Víkingum og var meistari með þeim. Já. Og frægur fyrir först slapskot. Þessi bökkur endaði bara í rammanum. Hálf mínútu eftir powerplayinu. Silja tekur þarna smá bremsu. Hún lappar bara inn. Þessi er inni! Silvía Björgvinsdóttir, hún er búin að vaða í færum í allt kvöld. Þegar 13 sekúndur er eftir af refsitíma Króatíu. Setur hún hann í markið og það er 4-0. Döminu herrar. Lásoldi í loftinu. Hún náttúrulega Króatarnir hleyp henni svolítið vel inn hana inn í sónu. Hún lappar bara inn og inn í slotti og setur hann bara. Já. En akkurat ekki í samskiptin, bara... Nei, þetta var niðurhjálpi sem við erum búin að kalla eftir. Yes. Hugsaðir allir hlustuðin á okkur. Jep. Frábært mark hjá henni. Hún er búin að vera einn besti leikmaður Íslands á mótinu. Komið með einhver 6 mörk held ég. Og er að spila erlendis. Og það sést bara, það eru bara Södertali. Það eru að stígu upp mikill munur á þessum stúlkum sem eru fattar að spila í heitu Londonum. Já. Og það er bara eftir að fara fleiri. Kemur Berglind. Berglind bara skýtur. Já. En Petra Milinovic er þetta. Berglind tekur uppkast yfir Ísland. Hún nær þessu upp á bláum með þetta bara. Nei. Hilma Bergsdóttir heldur þessu yfir á Berglindi. Berglind. Vel gett Berglindi yfir með pökkin bara róleg. Aðeins mjög sem sendingin hana. Hilma út á Eva sendir hann yfir hann! Gott skot! Hvílíkt flott skot! Já, Hilmi Bergsdóttir. Þessi er hæglega ekki til að vera inni. Já. En falleg sending líka hjá Evu. Gaman að sjá þetta, Bjössi. Já. Jónína í uppkastinu. Elín! Þessi flýgur fram með stönginni. Og Sigrún. Nei, yfir á Alexandru. Sigrún. Já, kemur hérna lúmsending. Lúmsending hana í slotti. Átt að fara á Jónínu, dreif ekki alveg. Það er í baráttunni Jónína, Sigrún. Alexandra með skoti bara. Stórhættulegt skot, boppaði þarna. Elín heldur honum inni. Já, vel gert hjá henni. Stelpun að fara í skiptingu. Já, tekur Alexandra. Snýr tilbaka, leipur inn í skiptingu, vel gert. Skynsamlega gert. Sjáðu þið. Já. Fínt þetta. Engin pressa frá Króatíu, nær bara góðri sendingu þarna.
Þá fór vörnin í skiptingu og Smoleg og skott. Já, Caritas þetta glæsilega. 50 sekúndur eftir lótunni. Ég sér í Bob. Caritas Halldórsdóttir ekki þurft að hafa mikið fyrir að vera í netinu í kvöld. Það var veldig fjórðaskottið á hana. En hefur heldur ekkert verið að hleypa neinum óþara. Króatía vinnur uppkastið. Og svo segir hún. Nei, jú, þetta var Brynhildur afsakið. Guðrún hana. Á kemur bara Hilma er ekki í sendingunni en Saga hirðir upp bökkinn. Saga skautar bara með hann og sendir hann svo á Herborgu en það er smá hrúhokki hérna á bláu. Og Lokan úti. 4-0 fyrir Ísland. 3 mörk skoruð þessari lotu. Það var Sunna, Hilma og Silvía sem setti mörkin. Frábær spilamennska. Það er alveg þannig. Já. Þá er bara... Annars frekar lítið að segja króatíska liðið. Það er einn leikmaður þar, það er markmaðurinn sem er að gera einhverja hluti. Já. Og lítið að frétta af hinum í augnablikinu. Það myndi nú setja svolítið hressilega stemmingu í þetta ef Króatía myndi skora í upphafi friðleikluta. En kannski ekki. Þessi lota bara eins og fyrsta lota raun og verið. Frekar svona þægilegt fyrir íslensku stelpunar. Já. Við förum og fáum okkur Kristall og komum að vörðum með spóli.
Þá erum við dottnir inn í þriðja leikluta. Vænleg staða. Gæti ekki verið betri. Gæti ekki verið betri. 4-0 fyrir Ísland. Það er eftir að bæta nokkrum mörgum við í þessum leikluta að ég held. KK hérna með skot á markið. Teresa með langa sendingu en hittir ekki Silvíu. Leikurinn látum fljóta bara. Og hérna komst Kolbrún inn í þetta. Hún horfir, leitar að manni þannig á. Sendingin yfir á Ragnhildi. Ragnhildi með fallegt skot. Smiley út á bláu Önnu Sonju. Anna Sonja. Allt í góðu. Þannig ágætt að horfa stundum á maður sendi. Tena KK hana skaut honum beint yfir í æsingu og engin hætta hann á ferðum. Það er bara stress í króatíska liðinu. Það vill enginn að hafa pökkinn. Nei, það vilja bara negla honum úr varnarsvæðinu. Þá verður aldrei neitt spil úr neinu. Kolbrún vinnur uppkastið, Ragnhildur kemur skotun inn. Smiley. Klók þarna. Ragnhildur yfir á Kolbrúnu. Anna Sonja. Lítur í kringu sig. Sendingin yfir á Ragnhildi. Anna Sonja heldur sinni og tekur skotið og þessi er inni! Sara Smiley, fyrirliðin okkar! Já, gullfallegt mark þarna hjá Söru Smiley. Fáum endursýningu af þessu hjá Eika. Eiki endursýningamaður. Já. Glæsilegt mark hjá Söru Smiley. Kom hana. Skot frá bláu frá Önnu Sonju. Og Sara hirðir upp reboundið bara. Auðvitað. Vel gert. Bingo, 5-0. Goal for Team Iceland, scored by player number 9, Sara Smiley. Assisted by player number 17. Eiginmaður Söru Smiley, Ingvar Jónsson. Stökk. Manna hæst henni í stúkunni. Með tárin í augunum. Kallinn er alveg klökkur sko. Íslands sókn í gangi og fínt skot hana. Brynhildur Finnur hana. yfir á Hilmu sem er hann á skrifstofunni sinni. Eva sendir hann yfir. Guðrún Leður í eitt og gott sett hjá Berglind hana. Já, muna enga Berglind að stýra þessum inn í róleitunum og það er herða bara sóknina. Nei, missir þetta út fyrir. Kemur hann að lauma á Hilmu. Hilma ber hann inn. Hilma kemur hann og djúft og þar er engin önnur en Sigrún. Alexandra með skot og Jónína okkar felt hana fyrir frámarkið. Já. Þetta er bara það sem þú vart að taka, þú ætlar að standa fyrir frámarkið. The price to pay. Allan daginn, Jónína heyrði þetta, nei. KK vinnur þetta fyrir Króatíu og Elín tekur hérna alvöru slass og hann heldur pekkinum, sendur á Jónínu og Alexandra Kristínu. Smá misskilningur hérna. Hún hélt var að koma á eftir sér. Já, það droppa honum hana. Kemur fínt skot. Framhjá. Já, en það var ekki nálagt. Katsevits, númer 22, búinn að vera svona sprækasti útileikmaðurinn hjá Króatíu en gerir þetta ekki einn. Ekkert að frétta af öðrum leikmönnum augnablikinu.
Alexandra. Já, hún heldur bara áfram. Það enginn að fara í hana. Góða kvöldið. Það bara opið hús. Sendingin yfir og munaði litla Silvía næði þessum. Saga Blöndal heldur honum inni. Silvía aftur komin. Skott! Og rebound. Og halda þessu inni ennþá. Algjör nöðvörð hjá Króatíu. Herborg sendir Sunna leitar að samherjana og finnur hann Teresu. Teresa tekur flott múf. Það negla bara í æsing. Já, það bara Tina Kafka fleygir honum fram hana og hann fá ekki skiptinguna. Nei. Ég veit ekki alveg hvað króatíski þjálfarinn lagði upp með í þriðju lótuna. Já, það vill enginn hafa pökkinn þarna. Nei. Skrítið. Þetta einhver herrkennska. Það eitthvað. Vinnum þetta uppkast. Kemur skotur að Saga Blöndal og rétt framhjá. Silvía með pökkinn. Þversláinn maður. Lúmskot í gegnum þöguna þarna. Já. Sunna með einhver dansana. Hún svo sterk, sjáu þið. Skýlir alltaf með líkamannum og heldur pökkinu bara þar sem hún vill hafa hann. Herborg með lúmska sendingu en Sunna næri ekki hana. Flott skot frá Teresu en Gúrka verð það. Tekur þetta á skrokkinn. Það er æsing. En æsingin. Engan æsing. Já, engan æsing. Þetta eru rólegan æsing. Íslenska liðið algjörlega búið að yfirspila króatíska liðið hérna. Ragnhildur heldur honum. Sara Smiley. Sara leitar að sendingunni, næri henni ekki, en Ragnhildur kemur honum djúpt á Smiley aftur. Smiley reynir baksendingu en heldur honum. Anna-Sonja Hendur sér niður aftur. Aftur djúpt. Það er Ragnhildur. Hún er mætt bara í ferðinni. sóknina. Já, Kolbrún yfir Anna-Sonju, sjáu í spili og Anna-Sonja! Bökkurinn laus en Miljarevic Verð þetta. Hún var held ég vissi ekkert hvað bökkurinn var reyndar, menn hún vildist svona já bara allt einu finna fyrir honum. Já. Þannig að að gera halda áfram að bomba á markið en flott hvernig íslensku stúlkurnar eru að hreyfa pökkinn líka þannig að það setur allt í rugl í vörninni sem endar með góðri opnun. Flósir hún þarna, kemur bara á skotið. Pökkinn er laus. Nei, svakaleg tækling hana. Já. Uss. Já, og það er ennþá einhver spenna í þessu. Númer 9 hjá Króatíu, Martina Smolek. Gríðarlegur hiti þar. Nei, afsakið. Þetta er Karla Sojat og hún var crosscheck. Sjálfsett brot í kvennahokki en verandi varnarmaður þá er þetta það sem hún átt að gera ef að menn er eitthvað að þvælast inn í teiknuhöður. Já, upp að vissu marki kannski. Já, þú gerir þetta frekar en að frá markið á þig. Þannig að ég skil hann aðeins en óþarfur að hiti í stöðunni 5-0 kannski. Þá kemur Króatía í sókn og það er Duncan Chase. Saga Blöndal róar þetta niður. Ekki nokkurum vandræðum með þetta. Góð sending á Silvíu. Silvía yfir á Sunnu. Hún sendir yfir Sunnu. Já, sáttu Silvía sem kom á dræfinu á fjarstöng. Vantaði sendinguna handa yfir. Þá var það Silvía aftur. Silvía ber hann í miðjuna yfir á Sunnu og Sunna með skotið en Petra Miljarevic ver þetta auðveldlega. Minnum enn á aftur á leik Íslands og Úkraínu á laugardaginn klukkan 5.
Prime tími. Allir sem að heima sitja verða að vera lindir við skjáinn og restin mætir í höllin á Akureyri. Anna. Það gæti verið skemmtilegu leikur. Droppar hann tilbaka. Ef úrslit að verða svona eins og eru í núna þessa stundina þá Ísland í öðru sæti í riðlinum og eftir Ástralíu og Nýja-Sjáland þá í þriðja sæti. Þetta vel spilað þeim. Þarna kemur rosalegt skot frá Kolbrúnu með 9 kilvuna sem mamma hennar var að gefa henni. Það greinilega eitthvað í þessari kilvu. Já. Það hreina línur. Sjáu þetta, sjáu! Gjössanlega búinn að vera on fire. Skoraði fyrsta mark Íslands. Vera góður leið með að setja annað. Hreinlega allt annað að sjá Kolbrúnu eftir að hún fekk þessa kilvu. Og hvar fekk hún þessa kilvu? Ekki hugmynd. Það er að sjálfsögðu. Hinn eina sanna hokkibúla. Það er bara ein búlla á Íslandi. Já, sem eitthvað er rétt í. Yes. Og þetta er... Við höldum þessu inni. Þetta er íslenskt. Já! Flósrún! Sending hann hjá Brynhildi. Já, Flósrún. Sendingin. Kolbrún. Já, láta pökking ganga bara. Þetta er flott, svona. Og svo. Nei, það er takk þetta. Nei. 8 sekundur eftir að þessu. Við náum hann sinni hérna. Berglind. Og þá er Berghildur. Sendir á Kolbrúnu, Kolbrún. Já, Brynhildur með pökkin hana. Sendur á Kolbrúnu. Nei. Og Kolbrún með skotið. Og fyrst í pökkin líka. Mjög mikilvægt. Vera á undan í pökkin. Nei. Þetta var svona fake skot. Ekkert að frétta hjá Króatíu. Nei. Það eru sem látna svolítið þreyttar, hafa ekki komið þessi skiptingu. Já. Kristín. Og svo. Vel varið hjá Petru. Alexandra. Það með bökinn. Hvað var þetta, Abissi? Sá þetta ekki. Það sá enginn neitt eftir. Skautaði ekki bara einhver inn í krísina hjá markmannum eða? Þetta fer út fyrir og... Já, ætlaði ekki bara við rangstað. Það er eins og að dansa hann eitthvað blálinn og farið út fyrir. Já. Króatía vinnur þetta auðveldlega uppkastið og... Sjáu það eru bara alltaf 4 íslenskar stúlkur bak við pökkinn. Þannig að sko, þetta er bara ekki vinnandi vegur fyrir Króatíu að komast í sóknina. Það er alltaf að senni taka svo skiptinguna, fljótandi skipting, kemur turbólínan inn á og Herborg tekur hann að fót sendingu og missir hann. Og Teresa! En Milnerevits tekur það til beint á hana. Beint í belginskotið. Herðu. Já. Nú er það að skipta markmann bara. Það er bara... Ekki, já. Það eru bara að fara að skipta. Bingo. Við erum að segja að við erum alveg undarleg skipting. Hún er búin að vera flott í markinu. Já, einhver sagði mér þetta áðan að þetta hún væri aðalega útileikmaður þessi stúlka. Og Petra Milnerevits sem var að skipta, hún væri alveg algjört hjarta í króatíska liðinu. Hún hreinlega héldi því gangandi og hérna þeir vonuðust til þess að hún þessi lengst í að hún væri algjört líf í þessu króatíska liði. Það eru ekki komnar alveg eins langt og íslensku stúlkunar og markmaður er svona
Siggi Sig okkar Íslendinga límið í þessu. Já, hún á kannski Koma þær í sókn, fín sending. Kolbrún framhjá. Flossur, hún heldur þessu. Kristín. Sendinguna! Skotið! Kolbrún. Þátturinn laus. Á! Og aftur. Ja, mark. Hann inni! Kristín Ingadóttir. Kristín Ingadóttir. Góða kvöldið. Hún hýrði bara upp rýbándið hana. Já, hérna. Hún spila með Fjarestad. Já. Karlstad í Svíþjóð. Það akkurat þannig. Gullfallegt mark hjá Kristínu. Kom úr darradansi fyrir fram á markið. Hún hýrti þetta upp. Smellt honum í netið. 6-0. Þetta kunnuleg staða. Og nógur tími til að bæta meiru við. Það verið þegar nóg inni. Stúlkurnar okkar. Sjáu hana. Brynhildur. Tætir upp. Sjáu hvert Hilma fer svo. Fer beint inn á markinu. Já. Svo kemur sendingin á Hilma! Hilma í honum. Munaði litlu þarna. Nauðvörn. Enn einn nauðvörðinn. Fullt af stóðsendingum í þessu. 6 íslensk mörk komin í hennar leik. 8 mínútur 21 sekúnda eftir þriðju lotu. Ísland að vinna sinn þriðja sigur í röð þessu móti. Það var einungis tapaði einum leik. Og Alexandra fín stemming í höllinginni. Vel mætt. Alveg ótrúlega góð mætingu sig. Það er gaman að sjá þetta. Þetta er frábært, algjörlega frábært. Þarna... Nei, við erum ekkert að vinna mörg uppkvöst, sko. Nei, en á meðan við vinnum leikinn þá er það bara allt í lagi. Alexandra stígur hana út þarna og lendir í smá tæklingu, en... Þessi bara... Sendi yfir. Sigrún! Tekur bakhundin á henni! Það er bara hannig! Sigrún Arnardóttir númer 5 kemur hana Darradas á bráu, skautarinn tekur róleheita skot með bakhundinni og stökkinn inn. Já, og leggur hann inn. Já. Það er Króatía skiptir aftur markmann. Já. Ég held... Hún fær ekki meiri séns. Á þess að vera að lasta stúlkuna mikið þá er hún búin að vera lítið í markinu. Þessi, hún er held ég alveg örugglega útileikmaður. Og Petra Milinovic er komin aftur í markið, enda búin að standa sig mjög vel. Verði nú samt að segja að þetta er nú hálf einkennilegt af þjálfaranum að gera þetta, sko. Já, pínu skrítið, já. Þú veist, staðan er 6-0, hann 5-0. Já. Tekur hann út af, hendir hinn inn á. Já. Það er enda á sig 2 mörk hérna, en ég meina að það er ekki eins og hún sé að fá einhverja hjálp. Nei, það er ekkert verið að byggja upp sjálfstrausti á honum í svona, sko. Ég lað bara hálf glórulaus ákvörðun hjá þjálfaranum. Wraparound hana, a.k.a. James Divine Move. Kolbrún, nei, Herborg. Hún er ekki núnt af. Nei. Herðu. Herborg var nefnilega kýld, sko. Það var leikmaður númer 14, Noah Matak, sem gaf henni einn hana á lúðurinn. Og Herborg svaraði sjálfsögðu fyrir sig, en slapp með það. Já, þjálfari Króata vælir eitthvað í dómaranum. Ég held að skipti bara engu máli. Nei. Þær eru ekki að gera neitt. Ég verð að vera sammála með þessi þegar Herborg lét einn löðrung vaða þarna eftir henni í staðinn. Já. Dómarinn enn ekki hlusta á hann.
Hún skautar bara í burtu. Já. Þetta heldur áfram. Leikmaður nummer 14, Noah Matak, fer í 2 mínútur. Röffing. Fyrir slagsmál. Já, eða gróan leik eins og það þýðist. Kolbrún. Brynhildur. Það verður úr þessu! Það er aðeins svo sein að skjóta þarna Berglind Leifsdóttir. Króat í sókn og munaði litlu þarna. Eva Kapka. Flossrún ber hann inn. Brynhildur, nei. Brynhildur. Ég held sér ekkert að vera eftir á trommunum, þannig að það er bara spýtna hrúa þarna í stúkunni. Það er búið að vera ótrúlega stemming í stúkunni. Allir glaðir með þetta. Skemmtilegi leiki sem er að bjóða upp á hérna og sérstaklega Ísland búið að vera unun að horfa á þetta. Saga, og sending hann yfir, Sunna yfir. Silvía með munaði litlu þarna. Spil hjá stelpunum. En hún er þetta. Powerplay hjá Íslandi. Sunna. Reynir þetta bara aftur, nei. Já. Droppar á Silvíu, Silvíu kemur inn í slottið. Reynir í skeytin en rétt yfir. Saga, Silvía, Sunna og Æsilegt spil. góð markvarsla þarna líka. Milerevic kom bara betri inn eftir hvíldina. Já, staðan samt. það er spurning hvað þið skipti ekki bara aftur. Nei, það var alveg glórulaust múf hann að skipta markmann á hann en 7-0 er staðan. Íslensku stúlkurnar að yfirspila þennan leik með hann í hellir greipum. Og það er eitthvað aðeins að Kristín Ingadóttir eitthvað aðeins að ræða við dómarann hana. Hvað veit nú enginn? Nei, nú kannski bara Kannski bara daginn og veginn, hvað veit maður? Já, það getur verið. Við höfum alla unnið uppkast í þessum leik, reyndar. Þó við séum miklu betri. Fínt þarna. Kom gott frá bláu. Kristín náði aðeins að breyta stefnunni en ekki nóg til að skora. Það er króatíska liðið fullmanna núna. Og enn eru þær að vinna uppkastið. Við hendum þessu inn aftur. Það er komað þessu út þarna. Marta Korsnic. Kristín í baráttunni. Jájá. Það er æsing. Elín skautar hennan. Elín Axelsdóttir. Það eru ungar þessar stúlkur. Elín 17 ára á árinu. Hvað verður þessu? Þetta er bara skot á mark. Munaði litlu hana. Brynhildur baráttunni. Eva með sendinguna. Brynhildur sá hann ekki vera. Guðrún sendir upp í slottið. Eva skautar þetta upp í, keyrir bara inn. Já, það er bara skipting og Eva fattaði það ekki. Hún sá ekki, það var enginn í króatísku vörninni vissi. Og þarna kemur það.
sáu ég þetta. Berglind. Berglind Leifsdóttir. Hún fer bara alla leið. Bak við mark. Já, upp á bláu. Ragnhildur. Gott spil Aftur á Ragnhildi og Ragnhildi með skott yfir. Nei. Ennþá reyna þær að setja saman hann. Já. Flosstrún hann náði að blokka þetta skott. Sendingin yfir á A. Aðeins út. Rúmar 3 mínútur eftir að þau lotu. Já. Hanna. Skotið Flosstrúnu. Ég er ánægður með hvað Jón og Sammi eru líka að rúlla á liðinu. Já. Mikið að stelpum að stíga sín fyrstu spor og eru búin að fá hellingsístíma á þessu móti sem áttur að koma okkur til góða í framtíðinni. En það er ekkert annað hægt en að spila á öllu liðinu í svona móti. Þetta eru 5 leikir á 7 dögum. Og það er ekkert hægt að gera það bara einhverjum örfáum ræðum sko. Það er ekki þar með að allir þjálfar að gera það, Bjössi. Nei. Þannig að ég verð að hrósa þeim fyrir þetta. Það er virkilega vel spilað og þeir eru með liðið alveg á hárréttum stað í augnablikinu. Kemur Saga. Silvía reynir þetta á bakhöndin og Milrevic ver þetta en skot frá Silvíu og Sunnu þannig. Já, unnum uppkastið og það sjáu þið hvað er þetta að gera úr því. Það munar svo rosalega miklu að vinna uppkastið. Þetta er komið strax í skotstöðu með fyrstu sendingunni. Munaði leitu hana. Teresa skautar hann. Skilur hann eftir Silvía. Silvía fer bara upp miðjunni, sendir á Sunnu. Sunna inn á miðjuna yfir Silvíu. Og Silvía með shot og svo Sunna. Saga heldur honum inni, nei, hann dettur út fyrir óhefnin hana. Við verðum með skiptingu. Það er klára á skiptinguna. Saga bara skautar með eftir rólíðundunum og Sigrún skautar hann inni og skotið og beint á hana. Jónína við það að skora. Alexandra heldur þess inni. Góð sending á Sigrúnu þarna. Já. Það er Hreinsavara. 1,5 eftir að þessu leik. Elín pressar þetta. Það er Halldór inni. Kristín, Sigrún. Sigrún í baráttunni. Þetta er ekki búið að leysa. Kemur á Jónínu og Jónína með fínt skot þarna. Flott sending. Sigrún sendi hana fallega sendingu yfir á Jónínu sem stóð einn í slottinu og þær þurfa að vera að byrja klókar, Bjössi. Já. Aðeins klókari, þá var hann inni. Já. Þetta er verið að koma að fara svolítið beint á hana alltaf að vera skotin, sko. Já. Hún er það góð í markinu að hún hefur þau skot. Guðrún heldur þessu, nei, þetta er út fyrir. Mínúta eftir að þessu leik, Elli. Og ég held að sé orðið löglegt að bóka íslenskan sigur. Já. Ég get ekki séð að þær séu að fara að jafna þetta, sko. Hilma sendir yfir á Sigrúnu, Sigrún á Brynhildi og munnaði engu hana Hilma. Brynhildur. Berglind. Nei, fyrir ekki Berglind. Eva. Senda kemur þau! Munnaði, heyrðu, dómur! Dómur, já. Það er dómur. Já. Brynhildur hjæltist við feld hana fyrir fram á markmanninn. Breytir svo sem litlu hálf mínútu eftir leiknum. Það er hiti í þessari stúlku, númer 9, Körlu Sojat. Hún er að fara út á hennaskipti. Ekki að það skipti miklu máli núna héðan af. Þessi leikur er löngu sigraður og yfirspilaðar af íslensku stúlkunum sem eru búin að setja 7 mörk. Þannig kemur hann
Sendingin yfir á Kolbrúnu. Penalty for Team Croatia, player number 9, Karla Sotak. Penalty for Croatia. Og Berglind kemur honum yfir á Brynhildi Kolbrún. Og sending hana. Já. Þessi lottar að renna út í sandinn, þetta að vera búið. Já. Íslenskur íslenskur sigur í innbænum enn eitt skiptið. Lokatölu 7-0, sanngjarnt sigur. Hafði getað verið stærri. Já. En það spurning að gera bara höllin á Akureyri að þjóðarleikvangi Íslands í hockey. En virkilega skemmtilegur leikur að horfa á í alla staði, vel útfærður á þjálfurum liðsins, vel spilaður af leikmönnunum og stúlkurnar algjörlega með hjarta á réttum stað þarna. Og Króatía átti aldrei möguleika á þessum leik. Og við skulum ekki gleyma því að Króatía er stórþjóð. Stórþjóð og mikil íþróttaþjóð. Þannig að það er ekki slæmt fyrir okkur að vinna þennan leik. Það er bara eftir að velja menn leiksins. Leikmenn. Já. Ég myndi nú bara hendi svo markmann Króata allavega sko. Það er ekkert. Ég er eiginlega hættur að skilja þetta, þannig að ég ætla ekki að kjósa núna í augnablikinu. Nei. Það er Það er Olli okkar sem að veitir verðlaunin. Leikmaður nummer 14. Já, hún átti stórleik, Elli. Hún átti stórleik. Já, þessi átti stórleik. Noah Matak, player of the match. Team Króatía. Já. Að sjálfsögðu Kolbrún Garðarsdóttir með þvílíka hamarinn frá bláu hérna áðan. Já. Gullfallegt mark. Þá hlustum við okkar. Þá hlustum við á lofsöngin. Lofsöngin. Og takkið eftir í hvað stúlkurnar okkar eru duglegar að syngja. Þær eru ótrúlega duglegar að syngja. Aldrei. Já. Læsilega sungið. Vel sungið. En frábær leikur í alla staði. Óskum íslensku stúlkunum til hamingju með sigurinn og annarsættið í riðlinum. Það er einn leikur eftir á Íslandi og það er á laugardaginn klukkan 5. Hvetjum alla til að koma og þeir sem að komast ekki, þeir geta hort inn á SATV eða EHF linknum á netinu.
Okkur ekkert að vanbúnaði, við förum yfir markaskorar leiksins Bjössi. Já, fyrstu lotu að skora 1 mark og það var hún Kolbrún Garðarsdóttir. Önnur lota það settum við 3 mörk, það var Sunna Björgvinsdóttir, Hilma Bergsdóttir og Silvía Björgvinsdóttir. 3 mörk sömuleiðis í 3. lotu, það var Sara Smiley, Kristín Ingadóttir og síðasta marki skoraði hún Sigrún Arnardóttir. Fín dreifing á markaskorun liðsins. Gaman að sjá Söru Smiley líka setja hana kaftininum okkar. Vel gert hjá henni og bara ótrúlega vel spilaður og góður leikur. Við ætlum að fara að hvíla okkur og sjáumst að heyrumst á laugardaginn. Já, heyrumst á laugardaginn. Þakkum kærlega fyrir okkur, Björn Már Jakobsson og Elvar Jónsdóttirsson. Kveðja hér úr Skautahöllum Akureyri. Verið sæl.